Чӑвашсем, вырӑссем, тутарсем мӗн авалтан туслӑ пурӑнакан Каҫал тӑрӑхӗ Акатуй уявӗнче савӑнчӗ. Кӑҫал ӗҫ-пуҫа районшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа Комсомольски тӑрӑхӗ йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитнипе ҫыхӑнтарнӑ. Район аталанӑвӗпе, вырӑнти строительство ӗҫӗсемпе паллашма каҫалсене уявпа саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитрӗ. Малтанах хӑнасем Урмаелте пулчӗҫ. Харӑсах икӗ вырӑнта пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ялти шкула 2018 ҫулта юсама пуҫланӑ. Пластик чӳречесем лартнӑ, электричество тытӑмне улӑштарнӑ. Коридорсенче кивӗ йывӑҫ урай вырӑнне плитка сарнӑ. Шкулӑн тулаш енне те ҫӗнетнӗ. Юсавӑн малтанхи тапхӑрне ирттерме 16 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ҫурта хутса ӑшӑтмалли тытӑма улӑштармалла, Классенчи урайсене хӑма вырӑнне линолеум сармалла. Эвакуаци вӑхӑтӗнче тухмалли вырӑнсене йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ҫакна валли 8 миллион тенкӗ яхӑн тӑккалӗҫ. Вӗренӳ наци проекчӗпе пурнӑҫланакан тепӗр объект – садик. Икӗ хутлӑ ҫуртра ултӑ ушкӑн вырнаҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн мӗнпур ӗҫ хакӗ 93 миллион тенкӗ. Унта 110 ҫын ача вырнаҫмалла. Паянччен ҫак ялта село Такаево тата Урмаеври пурӑнакан ачасем Комсомольские ҫӳренӗ пулсассӑн, паян малашне вӗсем пӗрремӗш сентябрьтен килме пуҫлаҫҫӗ ҫак садика. Ҫак садика 15-мӗш июльте хута ямалла. Вӑл 110 ача хатӗр каймашкӑн кӗтеҫҫӗ. Ӗҫӗсем юлнӑ унта шалтак-штак тасатса тасатмаллисем, плитка ҫыпӑҫтармаллисем, сӑрламаллисем и урамра кӑштах тасса тирпейлеменнисем кӑна юлнӑ. Пинте 939 ҫулта йӗркеленнӗ Комсомольски районӗнче тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркине хисеплесе, упраса пурӑннине Ҫынсем кирек епле ӗҫре те хастар пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ уявпа саламланӑ май. Ҫак пӗтӗм ырлӑха пирӗн малалла упраса пырса, ҫамрӑк хамӑр юратнӑ ачасене парса, хамӑр Раҫҫей Федерацине, хамӑр Чӑваш Республикине, Каҫал ен тӑрӑхне малалла аталантарса пымалла тесе каласшӑн. Тайма пуҫ сире пурне те, ырлӑх, сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп уяв ячӗпе! Ҫавӑн пекех каҫалсене район ертӳҫисем саламларӗҫ. Александр Осипов Каҫал тӑрӑхӗн паянхи аталану ҫул-йӗрӗпе паллаштарчӗ. 2018 ҫулта района аталантарма 38 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ку укҫапа виҫӗ ҫамрӑк ҫемьен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатнӑ, Тукай Мишер ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Хырай Ӗнелте культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ, Урмаелте ятарлӑ проекта пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал та палӑртни нумай. Уяв кунӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе районти хастар ӗҫченсене тӗрлӗ награда парса хавхалантарчӗҫ. Слава картофелю агрофирма тӗп директорӗн ҫумне Олег Мартышина, сӑмахран, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин Тав хучӗпе чысларӗҫ. Ҫак фирма 18 ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Ҫӗрулмипе ӗҫлеме пуҫланӑ та паянхи куна та ҫӗрулмипе ӗҫлет. Малалла аталанса пынӑҫемӗн ҫӗрулми вӑрлӑхне ӗрчетесси ҫав енӗпе питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Лабораторинче ӗрчетеҫҫӗ халь вӑрлӑхсене, ҫӗрулми вӑрлӑхне. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене валли пахалӑхлӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ туса хатӗрлеҫҫӗ. Июль уйӑхӗнче иртен семинар те пӗр день поле ял хуҫалӑх предприятисене пуҫтараҫҫӗ, ҫакӑнта кӑтартаҫҫӗ, мӗнле ҫӗрулми ӳстернине, кам анчах пуҫлакансене вӗрентеҫҫӗ мӗнле ӗҫлемеллине, пахалӑхлӑ вӑрлӑх парса малалла аталанса пыма пулӑшса пыраҫҫӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ хатӗрленӗ картиш тӗпелӗнче килнӗ хӑнасене хавас пулчӗҫ. Тарават кил хуҫисем хушшинче сӑра тума вӗрентекенсем те, тин пиҫнӗ ҫӑкӑрпа хӑналакансем те пулчӗҫ. Юрӑ-ташӑ пӗр саманта та лӑпланмарӗ ҫак кун. Унпа пӗрлех ятарласа уйӑрнӑ лаптӑксенче тӗрлӗ конкурс иртрӗ. Суха тӑвакансен тупӑшӑвне те тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӑр-варлӑхне, ӗҫ пахалӑхне кура пӗрремӗш вырӑна Патӑрьел районӗнчен килнӗ сухаҫӑ тухрӗ. Эп мӗн пӗчӗкренех лашасемпе ӳснӗ, 15-ре тӳрех суха пуҫ тытма тытӑннӑ. Вот ҫавӑнпа халь те ӗҫлем. Спортсменсем те тӗрлӗ тупӑшура ӑмӑртрӗҫ. Кире пуканӗ йӑтса, алӑ вӑйне виҫсе, ирӗклӗ майпа кӗрешсе. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Павел Иритков.